Bonjour chers amis, bienvenue dans les défis poétiques de l'Avent, une aventure sacrée en poésie durant 25 jours. Je vous invite à relever des défis d'écriture poétique, mystique et spirituelle en vous mettant à l'écoute d'un psaume, d'un hymne ou d'un cantique de la Bible, parfois même de l'Évangile, pour retrouver la profondeur de la prière, de la méditation, honorer le divin et célébrer la venue du Christ sur la terre. Dans cette vidéo, je vous offre un espace d'écoute intérieure et vous partage la lecture du texte que m'a inspiré un verset choisi. Si vous le souhaitez, vous pouvez vous aussi écrire votre texte à partir de cette proposition et le partager dans le groupe Facebook dédié dont vous pouvez voir le lien dans la description de la vidéo. Pour profiter de cette écoute sacrée, prenez quelques secondes pour respirer. Installez-vous confortablement. Relâchez vos épaules, votre corps. Tout en inspirant et expirant. Soyez dans votre pleine présence ici et maintenant. Simplement pour honorer ce moment, mettez une main sur votre cœur. Demandez à l'Esprit Saint de vous ouvrir les oreilles de votre cœur, d'ouvrir les yeux intérieurs et de le laisser agir. Aujourd'hui, je vous invite à écouter un verset du psaume 70. Tu m'as choisi dès le ventre de ma mère. Tu seras ma louange de toujours. Tu m'as choisi dès le ventre de ma mère. Tu seras ma louange de toujours. Tu m'as choisi dès le ventre de ma mère. Tu seras ma louange de toujours. Ah, comme je ressens l'amour divin en écoutant ces paroles. Suis-je aussi une enfant vouée à Dieu? Est-ce que je sais combien Dieu m'a bénie dès que je fus conçue dans le ventre de ma mère? Oui, Seigneur, tu m'as choisi dès le ventre de ma mère. Tu m'as choisi, moi la petite fille barbouillée de rêves sauvages et saugrenus, aux utopies pacifiques et aux idées amoureuses. Est-ce que je ressens combien le Seigneur m'a béni, m'a aimé dans le sein de ma mère? Combien cet amour est un acte fondateur pour tout être, avant même l'amour des parents. C'est l'amour du Créateur pour sa créature qui ne peut aimer et que chérir comme un musicien chérit son œuvre et fait tout pour la porter aux oreilles du monde et en faire une merveille. Si nous le savions, aurions-nous tous ces problèmes de confiance et d'estime de soi? Aurions-nous toutes ces difficultés à savoir pourquoi on est sur Terre, quelle est ma mission, quelle est ma cause? Aurions-nous toutes ces questions sur le sens de notre vie? Si nous avions dès notre naissance la mémoire et la certitude que Dieu nous a aimés dès la conception, imaginons combien notre vie serait. Ne serait-elle pas une rose sans pourquoi? Une rose qui pousse uniquement selon le plan du Créateur, sans pourquoi. Elle suivrait simplement l'élan pur de la vie. Je saurais que j'aurais le soutien inconditionnel, dès avant ma naissance, et
que je pourrais remplir dans la joie et l'amour mon œuvre. Dieu m'instruirait en co-création avec mes parents, sa justice et ses lois, et il m'inspirerait les plus belles créations selon ma personnalité et les passions qu'il a mis en moi. Imaginons alors l'humanité ayant conscience de cet amour originel et consciente des bénédictions divines. Comment œuvrerait-elle sur la terre? Quel paradis ce serait! Un paradis de paix, de beauté et de justice. Alors, chers amis, je vous invite à vous souvenir de cet amour, de ce soutien. Seigneur mon Dieu, tu es mon espérance, toi mon soutien dès avant ma naissance, dit encore le psalmiste. Ressentez combien Dieu vous aime et qu'il n'attend qu'une chose, que vous révéliez les merveilles qu'il a déposées en vous, spécifiquement pour vous. Faites de son amour le plus grand des amours. Laissez l'Esprit Très-Haut s'emparer de votre cœur et grandir, évoluer avec lui. Il vous donnera sans compter tout ce qui est le plus bon et le plus beau. Il vous donnera un grand dessein à faire fleurir. Laissez-vous inspirer de ce mystère précieux et fécondant de sa présence. Mes chers amis, célébrons le mystère de l'incarnation dans le radieux silence de notre cœur. Je vous remercie pour votre écoute et vous dis à très bientôt.